mu kuduga mu gicicaro ca mbere nukuvuga Academy Dera mu mwaka uheze bagize saison nziza cyane sans échec kabisa mu kuduga mu gutsinda presque match zabo zose banazirangiza hakiri kare mbere rero bashitse mu cambere ibyabagoye nivyo nyene urabibona sezo kuntiri kiragira muga ivyo muzinga ntibibaraba ahubwo muzinga responsibility zabo zari kuvuga ngo uwu mwaka nawo ni uwacu rero wa undi yaba mwiza mu cicaro ca kabiri mu kuduga mu cambere ari mu cambere ubu agiye guhura n'uwabaye mu cicaro uwabaye uwa mbere ari uwabaye uwa mbere canke uwabaye mwiza muri bwa buryo bwa Academy Dera nyene mu cicaro ca kabiri mu kuduga mu cicaro ca mbere umva abo rero abo urumva inguvu zirapimana kabisa mugabo jewe ntaravye ngo Academy Dera uko ihagaze bambe ngo aho yiri mu cicaro ca mbere nifatiye ku kuntu ihagaze nkafatira ku mwaka mubi cyane bagize mu cicaro ca mbere umufavori ndabona ari ntuzi muzinga yimotive cyane rero ati igipimo kuri muzinga ni ciza igipimo ni ciza cyane twipimire kuraba turabe yuko iciro ca mbere kuko turazi yuko hazoba precision nyuma y'ama championnat bavuga bati dusaba ama match aba ibi biriko birabagira biko birabategura kuko bo baza barahejeje iciro ca mbere baragifisemwo amaguru abiri rero ni Academy Dera izobikira na muzinga Bumamuru nayo izokwakira Academy ubumwe Burundi Sport Dynamique yakire Kizuka Mandarine Royal Vision 2026 yakire umugwi wa Lerier FC abana b'Ibujumbura bose Moso Sugar yakire Magara Young Boys Rukinzo yakire BG Green Farmers Interstar yakire Buja City Flambeau du Centre yakire umugwi wa Tigre Noir Ngozi City yakire umugwi wa Africa Sport Musonga TFC yakire Tel Aviv FC Message Ngozi izobikina na Musongati Academy urumva aba ni nka nova yuko ni classico rwo twoyita ko babe babingozi ikintu kimwe uko bimeze kiki uravya aya mantu uzenya aya mafishi kuntu ameze bafata ama equipe ni cakanga iki ni cha 10 cha 13 cyanyuma bafata ama equipe ari mu turere tumwe akagira tirage isa ntushobora kubona equipe iva mu yindi ntara yakinye ni iva mu yindi ntara nimiburi izegeranye raba hari Academy Dera nande na muzinga Bumamuru nande na Academy ubumwe ni yahe ni Bujumbura naga ni Gitega Academy ubumwe raba Burundi Sport Dynamique na Kizuka Mandarine ziregeranye nubwo atari zahamwe Royal Vision nande na Lerier zose ni zaha Moso Sugar na Magara Young Boys zose ni side urumva Rukinzo ni BG Green Farmers ngira ni yangahi ntayonzi sinde nayo usanga ari yo hafi Buja City Interstar Flambeau du Centre Tigre Noir nazo zisa nizegeranye cyane ni Ruyigi Gitega urumva Ngozi City nande Africa Sport abantu batandukanye na Musongati na Tel Aviv Tel Aviv yakirira hariya Tel Aviv yakiriye hariya urumva barazevyegeranya cyane Message Ngozi na Musongati Academy ibi navyo byatandukanye gato Panther Noir na Vitalo Panther Noir ni yahe Panther Noir ni Makambi uko biri kose hari ukuntu ubona zagiye zigirante bagerageje kuraba amateleviziyo bera ko urabishobora koroherezanya Olympique Legepier Legepier Dirake urumva ko nabone aba Legepier Dirake nibaza ko ari mu Rumonga ba Legepier nabo ngaha ariko nibaza ko bavuka mu Rumonge oya nabukebuke biyite ngo Legepier Dirake Legepier ni nga Legepier kikini na na 3e division nivyo nuko rero imigwi izogenda ihura urabona yuko bagerageje gushiramwo imigwi yasigaye urumva ko ari imigwi mikeyi Kizuka Mandarine niyo yasigaye ukabona BG Green Farmers niyo yasigaye zo muri izo nibaza ko ari mu zindi unité de jeunes sino izindi nizo murinde nizo muri 2e division na 1e division binjiyemwo kugira ngo rero bazoze bakina ica 16 gishiri cyanyuma azoba ari tariki 8 na tariki 9 z'ukwezi turimwo murumva yuko atari kera ni mu ndwiza niko bizogenda rero hariya murinde muri Coupe du Président hariya aho iwacu mu Burundi niko bimeze
nuko reka tudatevye kuri aya makuru nayo nyene ya hano iwacu mu Burundi tudatevye ariko twibutse yuko nyuma yo habereye ihiganwa rya Primus League mu ciro ca mbere ariho rero bari bageze ku ndwi ya 24 muri FFB rero bakaba baheje gusohora urutonde rw'abakinyi ingene basumbyana ibitsindo bona yuko two turasozera ariko ibitsindo yego si vyinshi kandi sindabike cyane naho ubona umukinyi Darcy Nshimirimana we muri Musongati afite ibitsindo 14 ibi bitsindo bimaze igihe kinini cyane gose bitaduga kabisa Edi nibona wa Rukinzo afite ibitsindo 13 wa Aigle Noir hariya Abdi Ineza afite ibitsindo 13 Gloire Tambwe Ngongo wa Musongati afite ibitsindo 11 Karim Kamana afite ibitsindo 10 wa Aigle Noir Olympic Star Shabani Kagaya afite ibitsindo 10 hama wande hariya wa Vitaro Shaban Didier Zokora afite ibitsindo 9 Desteman iri hacari ngo naho yagiye afite ibitsindo 9 yari wa Rukinzo hama umukinyi hariya wande mukinyi witwa Good News Udo Usoro afite ibitsindo 9 hama Kasim Abdul Wahidi nuwa Kayanza afite ibitsindo 8 Ive atari Darcy Nshimirimana yasizemo igitsindo kimwe ibitsindo 13 bimaze igihe kinini cyane gose muri nibaza yuko amajurne nka 3 akurikirana atabitsindo aba bakinyi bariko baratsinda mbona barafite ibitsindo bya kuri 13 ariko Darcy araza mu cya 14 bura yuko ibitsindo kuri journée 24 navuze ati sibike cyane ariko sinavyinshi sibike cyane sinavyinshi mugabo nanje ndakunganiye mvuga nti nikibazo kimaze igihe muba muri classement y'ubusatirizi bwo nga nta busatirizi bukaze ugiye kuraba kiki nta n'umusatirizi Primus League herutse kuturamurira ngo agende yexcelle ngo agaruke tuvuga tuti uyu turamufise reka ndagwa karorero ngo mu myaka iheze banyange basohoka wabona ko ari abantu bavuye muri za mediane bameze neza cyane championnat yacu twamye tubivuga hari ukuntu iramura cyane aba mediateur yego cyo cyamaze kubona n'aba mediateur cyane barabahira raba nawe raba guhera kuri banyange iyi generation yamukurikiye yose raba ba Abedi raba noneho nyimba ari kintu kitigera kibona no kuri kote y'intamba mu rugamba niki nikintu cicwa mediateur ariko umuataka na Primus League kabisa n'ibintu bitandukanye gose nigakuzobona uzobona nabo baje bakomera usanga araba winga raba ba Destin aba uyu mungo muri Vitalo yitwa Jordan uyu Jordan Kesi Jordan aba bose abahungu ushobora kubona kumengo barakarishe cyane usanga araba winga bagwiza ibitsindo mugari n'aba winga ariko full striker numero 9 byukuri umuntu yajaga ati hajya kiki ntugire ngo naba ba Kalebe arico bakoze muri championnat yacu kimwe uvuga uti arafisa karokoro kiwe yasiza ashize nga Kalebe ntiyatevye ariko kandi na gato yahamaze ntabwo yigeze yigaragaza nko mu ataka w'igihanga ngo mwe ashobora gushiraho difference duheruka mu ataka wa Primus League yatsinze ibitsindo byinshi ni Abdurazak Fisto akurikiwe na wa muhungu umwe Rodi Mavugo umwe yacagenda muri za Simba direct urumva aho niho duherukiro Rodi yaratsinda gushkamwe uvuga uti none hari mwihiganwa rya wenyene mu bijanye n'ababiteri kuva uwitwa Rodi ahavuye ntiduherutse umuhataka kabisa za gutsinda ibitsindo uvuga uti ngaha umuhataka ninaka abandi bose baraza bagakurikira turakenye rero ba Erling Haaland hano uriko raranka ibyo bitsindo 14 mugani wawe babimaze ko amajurne menshi cyane menshi kabisa 13 bari banganya ari ibitsindo 13 ari nkabangahe ari batatu mugabo bari babimaze ku gihe Darcy rero yashizemo ico kimwe ubona ko ari yagiye kubarushiriza mugabo ibitsindo 14 journée zingahe journée 24 ni bitsindo biki nibike gose kabisa iyo byumvikana urabe nkuno munsi urabe Yves raba hajya ikibanza arimwo Destin amazigihe nta meza birafisa ari hariye ararenga hanarenga ibitsindo 9
aracabiri ko gushika nubu ntituramubona basi yanavuye mu munani muri yo class y'abantu 10 urumva yuko ari ikintu cerekana ko ibitsindo ari bike nuko niko rero bimeze hano iwacu murabona classement ingene yagenze kuva bagitangura gushika nubu kuri journée ya 24 reka rero dusimbire hariya ku mugabane wa Afrika dukwakwanya ku mugabane wa Afrika nuko ariko araba igikombe ca Afrika c'abatarenza imyaka 17 abona yuko ku munsi wejo hari inkino zabaye aho igihugu ca Senegal cyatsinze igitsindo kimwe ku busa igihugu ca Gambia hama Mali batsinda 2 kuri kimwe igihugu ca Angola Somali nayo itsindwa na Tunisia ibitsindo 3 ku busa Cote d'Ivoire yirahira igihugu ca Republique Centrafricaine ibitsindo 6 kuri kimwe urabona yuko hatsinzwe ibitsindo bitari bikibitsindo twiga kuri 14 ku munsi wejo wa kabiri ubona yuko bikwije novuga yuko ibitsindo 34 kuva irihiganwa ritanguye bamaze gukina match zigera ku 8 kuri izi journée novuga yuko kuri iminsi ibiri bariko barakina no kuvuga yuko rero urabona yuko kuri a moyenne ibitsindo 4.5 biramaze kwinjira kuri match imwe byumvikana yuko rero abana batarenza imyaka 17 igikombe ko kibera hariya ku mugabane wa Afrika mu gihugu ca Maroc nibo bakiriye zino nkino ubona yuko ariko ravyigenzamwo neza bavuga bati twebwe Maroc ahubwo ejo bundi babugurura iki gikombe batsinze ibitsindo bigera kuri 5 vyumvikana ko bavuga ati twe turiteguye igikombe nikizova ngaha ariko reka tubirindire ntawe ubizi kuko ni kimwe ubona yuko ari gikombe benshi bavuga bati gikombe Maroc meze neza ishobora kuza ivyitwaremo neza reka rero turindire ariko nuko muri rusanzwe ko biramera reka dusimbire rero hehe dusimbire muri Champions League ku munsi wejo yariko iraba hariko raba inkino zitandukanye hirya no hino ubona yuko hariho imigwi yagiye irabikora neza muri Champions League ku munsi wejo turabira hamwe inkino zabaye ku munsi wejo muri Champions League aho rero umugwi wa Mamelodi Sundowns watsinze igitsindo kimwe ku busa umugwi wa Esperance de Tunis iyi Mamelodi Sundowns yaheruka gutsinda Esperance de Tunis kera haraciye igihe kinini batawatsinda Mamelodi Sundowns kuri Esperance de Tunis ni nayo yabakuyemwo buriya mu mwaka uheze muri demi-finale je pense kuko Esperance yakinye finale Esperance d'Afrique de Tunis yatsinze Mamelodi babatsinze batsinze kimwe ku busa no kwihagarara ko cyane rero ni match ale resultat nziza cyane ni match ale ndayibuka ico gihe nari napariye match zose zirajya Mamelodi randisha kandi ico gihe Mamelodi yakubiswa Lena retour Esperance de Tunis abagabo bambara rouge na noir hamwe na jaune Mamelodi mugabo nimwe mu equipe meza nyene ntushobora kujaniranya kabiri nimwe equipe atari ya kera cyane ari yavuba ni yavuba ariko yaje iri ku muvuduko ukomeye cyane gose iyi ni equipe ubona yuko ifise uburyo imeze neza ifise n'uwishikiye hariya akomeye cyane gose uyu mugabo atwara CAF abantu benshi barabizi ni donc imbere y'ukwitoza yari president wande wa Mamelodi Sundowns uyu Peter yitwa Motsepe Patrice Motsepe nkunda kumwitiranya no mumenyereza muri Afrika y'Epfo yitwa Peter Motsimane Peter Motsimane urumva Patrice Motsepe nawe yaciye muri Mamelodi Sundowns rero uyu mugabo yagiye kuba umupresident wa CAF acayisigira umuhungu wiwe acayisigira umuhungu wiwe no muntu ibintu abarimwo biba bimeze neza niyo mpamvu ubona nko muri CAF ejo bundi harabuze no mukandida mu conference muri manda yigira kabiri no mugabo ari Sasha numwe mu ncabwenge zibaho yego muri Afrika y'Epfo urumva kiki umugabane wa Afrika ariko kandi hambavu kuba incabwenge numwe mu bagwiza tunga bakomeye South Africa ifise Motsepe no mugabo w'incabwenge uzarana ko natekanye nyene numwe kabisa ubona yuko
yashoboye rero kuba ava mu bwoko bw'abazulu ni umuzulu atsindira igikundiro ca Gianni Infantino kabisa cyane aramukunda gose baba bafise inyungu urabona nk'abariya ba Infantino baba bafise inyungu nyinshi cyane mu kwikundwa kaza ku muntu atwarishira hamwe niga ko zobona umuntu atwarishira hamwe rya Afrika nk'umukuru wa FIFA atajyamye kuko njo rifise ama federation menshi dufise amantu zenya ama federation menshi confederation yiwe rero imufashije gutsinda vyinshi atsinda amajwi menshi utuza kwifata ku bantu nk'abayeri cyane uretse ko ari umupresident mwiza nawe FIFA mubeza FIFA yagize n'umunyamayeri burya uni wagenda guharura uzosanga atagihugu ataragendera yego kuko niwe mu president wa FIFA ataneglije n'amatournoi amwe abayateguye ejo bundi bategura yantuze bayise ngwiki imwe muri Afrika iyi nyene ntuzenya yateguye Super League bayise Super League yitwa Super League ahubwo yaje mu buryo bwa Super League ijyayo yiburaya ifisa kandi kazino kuntu kiki ni Super League bayitanguza Dar es Salaam Infantino yarahari Infantino yarahari bien sûr na nyene urugo nyene uyu batanguje equipe 8 batanguje equipe 8 ni naco gihe yavuye Dar es Salaam acaza ngaha mu Burundi mu Cibitoki hari Uganda Infantino rero n'umunyamayeri cyane yagerageje gushiraho ivyicaro bitandukanye biserukira FIFA ku mugabane wa Afrika ico mu karere iwacu urazi ko kiri mu Rwanda n'umuntu rero yagerageje azi kwatira cyane akishira cyane kuri abo bantu batandukanye uzumwumva nkankizi finale zariya muri CONMEBOL muri Amerika y'Epfo izi za ntuzenya za iriya ntuze coupe yabo bayita gute Copa America zijya zozo ziba zinakomeye cyane mugabo nabiriya bikombe usanga za CONMEBOL zateguye hariya za Libertadores amafinali usanga yayitavye usanga rero umugabo ari passionné cyane mugabo ukabona nyene ko azi ukuntu yegereza bene umupira nuko rero ni Mamelodi Sundowns Yves ni finale yabaye ya Champions League umwaka uheze ni finale yahujije umugu Al Ahly na Esperance de Tunis ni Al Ahly yatsinze Esperance de Tunis si Mamelodi ni rya mbere itsinze uyu mugwi wande wa ni Al Ahly yatsinze yatwaye igikombe Esperance de Tunis umwaka uheze oya navuze yuko Mamelodi yakuwemwo na Esperance de Tunis voilà Esperance de Tunis yo narinzi ko yashitse muri finale kuko yo yari demi finale Mamelodi rero mu nkino maze gukina zine n'ubwa mbere itsinze umva rukino n'ubwa gatanu n'ubwa mbere itsinze Esperance de Tunis mu nkino zitanu bamaze gutsindwa gatatu banganya rimwe niri nyene reba mu bisanzwe ku migwi iduhagarikiye twebwe Afrika yo musi ya Sahara ekipe igerageze guhangana ziriya z'abarabu ni Mamelodi yego mugana zo nyezi mazigiye ziyimereye na yego kuko ari ama ekipe ariko Mamelodi ni ishobora kuza ikanazikora mu jisho uraza ko bibona nantuze ni Orlando naye nabonye yitwaye urundi rukino n'urukino rwahuje umugwi wa Al Ahly na Al Hilal Omdurman ime ya Musauza batsinzwe harari yatsinze igitego kimwe ku busa muga n'ibintu byoroshe cyane ibintu vyumvikana kuko iri muhira kimwe ku busa muri Afrika abantu mu baharezita zuri muhira yego kira muntu rezita nziza azikura muhira iwiwe kandi ibi nta gitangaje Al Ahly niyo yatwaye igikombe ci Champions League umwaka uheze mugabo je ngaha Omdurman ndabona yuko iracafisa amahirwe mugabo hari izotanga kati iracafisa amahirwe izohakaze ntuze kimwe si cinshi iracafisa amahirwe kimwe si kinini cyane muri Algeria hariya MC Alger itsindwa iri wabo na Orlando Pirates Orlando nivyo navuga kimwe kubusa bisigura iki imigoye muri Afrika y'Epfo twebwe abo munsi ya Sahara iduhagarikiye neza iduhagarariye neza i Orlando nta nayihuriye mu mateka nande na Mamelodi kuko derby hariya yubashwe imwe ituma abantu bose bahagarara ni ya Orlando hamwe na Kaizer Chiefs Mamelodi nayo iziruta gukomera muri no myaka ya vuba mugabo ugiye anterme y'ibikombe nta naho bahuriye bayita derby ya Soweto rero gutsindira USM Alger iwabo muri Algeria si USM ni MC Alger club
bayita ni club militaire ego iyi ni igisoda ni club kuko hariyo USM Alger hakabaho na MC Alger club militaire d'Alger urumva Alger nyene n'umugwa mukuru wa hariya muri Algeria gukura intsinzi rero i Alger sikintu gito kuko muri Afrika iyo uronse victoire à l'extérieur ubusa no kumengo kwije ibice 80 byo kwikarifiya kabisa yakoze akazi keza Orlando Pirates hariya mu gutsindira muri Algeria giguca nako umugwa MC Alger isino kimwe kubusa Pyramids imazi imisi ivyitwaramo neza muri kino gihe yirahiye hariya muri Egiputa umugwi wa uyu musore wo mu nya Burkina Faso hariya uyu yakinye muri Young Africans yitwa nde akina muri Pyramids yavuye muri Young aja muri Pyramids ni n'umunya mukongomani Fiston Mayele naye namwise umunya uri wamwitiranije Nazizki Fiston hariya batsinda umugwi wa AS FAR wo muri Maroc ibitsindo 4-1 ni byinshi aha iyi equipe yo muri Maroc kugira igaruke biragoye iyi rero Pyramide nayo kiki bisa na bimwe twavuga muri South Africa vyaho Mamelodi yaje ikadomina equipe mugazi yirusha amateka na kure kubwa amafaranga menshi ku ruhande go muri Misiri nayo iyi Pyramide niyo yaje kumira za Zamalek za Al-Ahly kabisa ni kurazigire irazimereye nabi cyane ni nayo club ya mbere ubu muri Misiri banka batinya kandi banka apana barayanka gose urazi impamvu suku nayitinya gusa bakubwira Pyramide uzorahe na match yayo gombo ndabire niyo ni waronka na highlight zayo ushaka kubona abafana bari kuri stade ni equipe ifisa amagogwa yuko yaraje isa niyisambuye ivyahora bikomeye haje bikunzwe rero ni equipe ya mbere guhera muri media ziwabo barayikarira barayiponda gose no muri champion wabo ni ya mbere ubu ni izimereye nabi rero impamvu bayanka ni gute yaje zirusha amahera mugabo mu kwikomeza igaca isambura ijya migwi nyene ya indi yabo abantu benshi bakunda izo za Lali za Zamalek za Petro nyimbari inye izihari hariho Al-Ahly na Zamalek hakaba izitwa za Al-Masri izo za Al-Masri zozo ziba zitangwa kuba zibayabaye mugabo iyo iraziyoboye kandi ari equipe ivutse vuba cyane vuba kabisa inye tuyibona nka Mamelodi ni Mamelodi muri South Africa itandukaniye nuko Mamelodi yari barayakiriye ntaci batwaye ariko muri Misiri barabubankiye Pyramide gose nayo iguma itwari urabona nk'ubu nuko nyene iyi equipe yagize ibyago ibakinanye iyi AS FAR muga nkari usanga ariyo yari ifise n'abafana benshi muri Misiri kuko Pyramide yo ntiriyubakira abafana ni nshasha muga barayanka kino mu media yabo bayivuga nabi cyane ico gutangaza rero Yves iyi equipe Pyramide FC imaze match 20 ziherutse idatsindwa 17 match ganye iyi equipe ikintu itarakora conye nisigaje gukora no gutwara ivyo bikombe yego kabisa iyo twari igikombe cha Champions League yoba kabisa itangwe kuja mu makanda yindi migwi yahariya mu ku mugabane wa Afrika mu Barabu nuko rero muri rusange ivyagenze muri Champions League ubona yuko imigwi yo mu Barabu iguma itangaza abantu mu kugira iki mu gutsinda iyindi migwi ariko Mamelodi Sundowns yaragira avuga ati we wa mwara wese wando tennis ndagutsinda ariko rero turavye kuri katurabe kuri uno munsi mbega ari inkino zihari zindi muri Confederation Cup nizo zihari aho tubona yuko umugwi wa Stellenbosch uhariya muri Afrika y'Epfo nyene uza kuba wakira umugwi wa Zamalek azogesa 9 hama ASEC Mimosa yakira umugwi wa RS Berkane hama Al-Masri yo muri Egiputa yakire Simba Sport Club muri Tanzania Constantine nayo yakire umugwi ya USM Alger izi zose umenga muri Algeria Constantine yo muri Algeria oya Constantine niyo muri Tunisia nayo ni Algeria ya Algeria Constantine yo muri Algeria
na USM na Alger. USM Alger muri Algeria. Izi rero nizo muri Algeria zose zihuye byumvikana yuko aza kuba ari match ikomeye cyane gose. Simba Al Masry. Iyi ni match Simba bafise avantage guhera ugenini. Na ekipe imwe abatanzania basigaranye bafise espoir yo kwizera gushika kure muri no myaka. Simba rero baraza kugerageza izo exploit yuko raba yuko bashobora kugira ico bakora ngo bakure mu ino ekipe. Mugabo biba bigoye iyo wagoye mu minwe y'umwarabu. Ora muri kino gice harimwo abirabure banga ni Simba, Mimosa, Sek Mimosa hamwe nande na Stellenbosch yo muri South Africa. Guhera kuri Zamalek, Al Masry, Berkane, Constantine, Club Sportif Constantine na nande na USM Alger zose nizo mu gice kimwe cy'abarabu. Ariko ngaho urabona Yves ikintu cyo abantu kiza nubona ngaha Stellenbosch na Zamalek uko biri kose amahigwe nubwo Stellenbosch iri muhira hari igihe umuntu avuga ati amahigwe menshi afise Zamalek ukaraba ngaha ASEC Mimosa muri Côte d'Ivoire na RS Berkane muri Maroc abumwarabu nyene niwe azimbere kenshi aha on risque yo kubura equipe zishika kuri zingahe equipe zishika kuri zitatu zo kuri nubwo yuko zitari zabarabu muri Confederation Cup. Zona viramwo rimwe abarabu barakomeye. Aha turashobora gutanga twasanga ibintu rero birahindutse nuko rero muri Confederation Cup biza kugenda uno munsi isaha 9 kuri Stellenbosch na Zamalek, isaha 12 kuri ASEC Mimosa na AS Berkane, isaha 12 nyene Al Masry na Simba, ayo masaha nyene Constantine na USM Alger nazo zikina isaha 12. Nuko rero muri rusangi bimeze ku mugabane wa Afrika. Rero reka tumira mate tuce tugaruka rero tugende ku makuru menshi ariko imbere yuko tumira nyamate kiki reka twipfuze isabukuru nziza Ige Ige Mbonimpa afise anniversaire birthday uno munsi. Ige rero umwe mu bantu muba mukesha vyinshi vyo muri Canal vyinshi vyo muri Canal. Reka tumwipfurize isabukuru nziza cyane go. Nibaza ko ariko agira ibihe vyiza cyane kuko mu kwezi kwa kabiri yaronse kibondo kibondo kira gatatu rafise abakobwa babiri yaronse rero umuhungu agira gatatu ubu naho rero afise anniversaire afise isabukuru. Reka tumwipfuze kugira isabukuru ryiza cyane gose. Nuko Ige hariya nujejwe ivy'ubudandaji hariya muri Teledis Canal Plus ivyose muba mubona abo yabikozemo ibintu bikomeye cyane gose. Rero tumwifuriza isabukuru nziza ahari mu kazi kiwe n'ivyo aza kubananyiriza muno munsi biza kugenda neza.